fawˉ mehˍ ve htaꞈ hkanˍ g'aˇ ve nyi ma Peˍtruˆ htaꞈ htawnˍ awˬ hk'aw lo ponˬ piˇ ve awˬ lawn. Awˬ yanˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo hkunˉ hawˉ hkanˇ Heˍroˆ lehˬ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ g'aˇ hteꞈ fawˉ mehˍ piˇ chehˇ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ, Yoˇhanˬ ve awˬ viˉ paˍ Yaˍkoˆ htaꞈ aˉ htaw chaw pehˍ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ Yuˇdaꞈ chaw hui nyi ma cawˇ ve htaꞈ yawˇ g'a mawˬ htaˇ, Peˍtruˆ htaꞈ htawˇ hpeh yuˬ leh htawnˍ awˬ hk'aw lo keu taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lehˬ, Peˍtruˆ awˬ pon G'uiˬsha geh bon g'aˇ hteꞈ lawˬ chehˇ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Heˍroˆ lehˬ, shawˉ pawˍ hk'e yawˇ htaꞈ yuˬ tawˆ-a tehꞈ te ve teˇ haˉ htaˇ, Peˍtruˆ htaꞈ sho caˆ nyiˇ caˆ hpeh taˍ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ, maꞈ yaˇ nyiˇ g'aˇ awˬ kaˍ lo zuhꞈ muiˉ k'a chehˇ leh, shaw shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ htawˇ htawnˍ yehˬ miˉ awˬ baˬ lo shaw chehˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, Jawˇmawˇ G'uiˬsha ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ g'aˇ tawˆ la leh, yawˇ hui awˬ hk'aw lo awˬ g'euˆ ba piˇ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ, Peˍtruˆ ve nyi kuˇ hpawˇ htaꞈ hta leh, Haˆ haˆ tu loˬ tehꞈ k'oˆ leh, yawˇ htaꞈ nawˍ tu piˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, sho caˆ teˇ hpaˍ lehˬ, yawˇ ve laꞈ sheh lo k'ehˆ ce sheˍ ve yoˬ. Mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Haˍ pi tsuhꞈ leh hkuiˉ nuˆ tcuhˉ-oˆ tehꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, yawˇ htawˇ oˇ hk'e te ve yoˬ. Peuˬ leh nawˬ ve aˉ poꞈ lonˉ htaꞈ deh leh ngaˬ hk'aˇ suh laˬ-oˆ tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ yawˇ tawˆ e leh, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ hk'aˇ suh g'aꞈ k'ai ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ te ve kanˉ lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ ve htaꞈ yawˇ maˇ shiˍ leh, zuhꞈ maˆ mawˬ ve hk'e awˬ ha awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve tehꞈ yawˇ dawˇ ve yoˬ. Yawˇ huiˉ maˬ lehˬ, shaw shehˍ hpaˇ g'uˇ lawˉ teˇ moˍ leh nyiˇ moˍ teˇ moˍ htaꞈ kaꞈ hpanˍ k'ai peuˬ hk'awꞈ nawˉ, venˇ hk'aw loꞈ e ve sho yehˬ miˉ lo gaˬ la ve yoˬ. Yawˇ huiˉ maˬ awˬ pon yehˬ miˉ oˇ ve yawˇ hk'aˇ yawˇ hpaw baˬ sheˬ leh, yawˇ huiˉ maˬ tawˆ k'ai ve yoˬ. Yaꞈ k'aw ce teˇ maˬ lo gaˬ htaˇ, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ yawˇ htaꞈ hpaˆ daꞈ sheˬ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, Peˍtruˆ nyi ma hk'aw k'awꞈ nawˇ la leh k'oˆ ve, Jawˇmawˇ G'uiˬsha lehˬ yawˇ ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ htaꞈ peu laˇ leh, jawˇmawˇ Heˍroˆ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, Yuˇdaꞈ chaw hui hk'a dawˇ law taˍ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ htaꞈ ponˬ laˇ ve awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ shiˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ lawn chi htaꞈ yawˇ hui g'a shiˍ peuˬ htaˇ, Yoˇhanˬ ve awˬ e Maˍriˆ ve aˉ hk'aw lo yawˇ k'ai ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo chaw maˇ maˇ hpawnˬ daꞈ leh bon lawˬ chehˇ ve yoˬ. Yehˬ awˬ g'uˇ suhˍ ve yehˬ miˉ htaꞈ Peˍtruˆ ca htawˆ piˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ, Luˇdiˍ meh ve awˬ ceˬ ma ehˉ teˇ g'aˇ ca na la ve yoˬ. Peˍtruˆ ve awˬ hkawˇ yoˬ tehꞈ yawˇ g'a shiˍ htaˇ, yawˇ hui ha lehˬ jaˇ ve pa taw yehˬ miˉ htaꞈ hpaw piˇ htaˇ, Peˍtruˆ htaꞈ yawˇ g'a mawˬ leh aˉ jaˇ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ, yawˇ hui htaꞈ taꞈ iˉ chehˇ-oˆ tehꞈ laꞈ sheh te maˍ piˇ leh, Jawˇmawˇ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ htawnˍ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te yuˬ tawˆ laˇ ve awˬ lawn k'aoˍ maˍ piˇ ve yoˬ. Mvuhˇ htiˇ la ve teˇ yanˇ, Peˍtruˆ hk'aˬ hk'e k'ai ve awˬ lawn maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ maˇ shiˍ ve pa taw, yawˇ hui duiˉ ehˍ shaˉ ehˍ te chehˇ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Heˍroˆ lehˬ, Peˍtruˆ htaꞈ ca nyi leh maˇ mawˬ htaˇ, shaw shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ hk'a dehꞈ na nyi peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ hui htaꞈ tiˇ pehˍ tuˬ tawˇ piˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Liꞈ hpu awˬ lawn chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi htaˇ, henˇ yuˬ tuˬ laiˉ maˬ g'a mawˬ ve yoˬ. Peˍtruˆ meh ve Yeˍsuˆ ve awˬ laꞈ g'awˇ chi teˇ g'aˇ lehˬ, naˉ jaˇ ve cuˇ yiˍ htaꞈ yawˇ maˇ henˇ jaw, ngaˇ ca paˍ ceh hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ Yeˍsuˆ hk'aˇ suh shehˆ hk'awꞈ hpaˆ ceh g'aꞈ toˇ jaw ve yoˬ. Yawˇ lehˬ, Yeˍsuˆ awˬ tehˬ awˬ na suh kuiˬ lo k'awꞈ teꞈ tu la ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ yoˬ tehꞈ yawˇ shiˍ leh, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu hk'a biˇ g'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ awˬ pon shaˉ hkiˆ hkanˍ leh, teˇ kaˬ le le lo k'ai leh ha lehˬ bon hkawˇ ca maˍ ve yoˬ. Awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo, Yoˇhanˬ ve awˬ viˉ paˍ Yaˍkoˆ lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ awˬ pon shaˉ hkiˆ hkanˍ ve pa taw, Jawˇmawˇ Heˍroˆ aˉ htaw chaw pehˍ piˇ ve yoˬ. Peˍtruˆ htaꞈ htawˇ hpeh yuˬ leh htawnˍ awˬ hk'aw lo keu leh, maꞈ yaˇ laiˉ moˍ daꞈ jaˇ ve laꞈ caˉ pfuhˇ leh yawˇ htaꞈ shaw tcuh taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ lehˬ, yawˇ hui aꞈ kehˉ daꞈ jaˇ ve laꞈ caˉ cawˬ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ ve laꞈ caˉ lehˬ, bon lawˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ yawˇ awˬ pon bon g'aˇ hteꞈ lawˬ ve pa taw, G'uiˬsha yawˇ hui ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh, teˇ haˉ taˇ hkui htaˇ, G'uiˬsha mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ htaꞈ tcuh peu leh Peˍtruˆ htaꞈ htawnˍ awˬ hk'aw lo yuˬ tawˆ piˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ htawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ leh, Yeˍsuˆ awˬ pon shaˉ hkiˆ hkanˍ leh, ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve pa taw, shu tawˇ nyiˉ leh htawnˍ awˬ hk'aw lo yuˬ keu laˇ puiˉ ve yoˬ. Nawˬ oˇ hk'e g'a hkanˍ puiˉ law k'o, nawˬ hk'aˬ hk'e te tuˬ le? Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e te tuˬ le? Awˬ lawn chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi htaˇ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lehˬ Peˍtruˆ awˬ pon bon g'aˇ hteꞈ g'aˇ hteꞈ lawˬ piˇ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ hui chi hk'e te bon lawˬ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha anˇ tuˬ te ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chaw teˇ g'aˇ g'aˇ Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ leh, Yeˍsuˆ awˬ pon shaˉ hkiˆ hkanˍ leh, shu htawnˍ hk'aw lo yuˬ keu piˇ ve chaw cawˬ ve k'o, yawˇ awˬ pon bon g'aˇ hteꞈ lawˬ piˇ cawˇ ve yoˬ. Teˇ pawˆ pawˆ k'o, caˇ tuˬ ce leh maˇ k'oˆ, awˬ caˆ maˇ cheˆ ve awˬ hk'aw lo yawˇ awˬ pon bon g'aˇ hteꞈ lawˬ piˇ cawˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui chi hk'e te ve law k'o, G'uiˬsha lehˬ Peˍtruˆ htaꞈ ga piˇ ve hk'e ngaˬ hui htaꞈ htawˇ ga laˇ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, Peˍtruˆ htaꞈ ga piˇ ve G'uiˬsha leh yaꞈ nyi ngaˬ hui yonˍ chehˇ ve G'uiˬsha lehˬ, teˇ g'aˇ tiˉ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw lo k'oˆ ve, Hteˇ ve cawˇ ve chaw bon lawˬ ve lehˬ, kanˇ paˆ cawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, aˬ htoꞈ ma pa taw ngaˬ hui Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ g'a tuꞈ g'a hkanˍ jaˇ ve le? Awˬ lawn k'o, Liꞈ hpu hk'aw lo k'oˆ ve, Miˬguiˬ yaˇ nawˬ hui htaꞈ canˇ ve k'o, nawˬ hui htaꞈ maˇ caˇ sheˍ awˬ g'uˇ suhˍ htaˇ kaꞈ ngaˬ htaꞈ caˇ ve htaꞈ shiˍ-oꞈ. Nawˬ hui lehˬ chi miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve k'o, miˬguiˬ yaˇ hui lehˬ a shu yawˇ ve chaw htaꞈ haꞈ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ hui lehˬ chi miˬguiˬ htaꞈ maˇ caˉ daꞈ leh, miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ nawˬ hui htaꞈ leuˆ tawˆ taˍ ve pa taw, miˬguiˬ yaˇ teˇ hpaˍ nawˬ hui htaꞈ caˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw k'awꞈ k'oˆ ve, Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ pa taw shu nawˬ hui htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ k'oˆ laˇ ve k'o, nawˬ hui awˬ bon uiˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ uiˍ ve Awˬ ha hpu lehˬ nawˬ hui awˬ hk'oˆ lo chehˇ taˍ ve yoˬ. Nawˬ hui teˇ g'aˇ g'aˇ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve pa taw g'a tuꞈ g'a hkanˍ ve pa taw taˇ yaꞈ taw, awˬ meh chi htaꞈ g'a hkanˍ ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Nawˬ hui yawˬ hk'e hpehꞈ leh, veˬ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ nawˬ hui htaꞈ k'ai tcuh laˇ tuˬ yoˬ. Hk'e te leh, vuiˬ hk'a shuˍ shuˍ cuˇ yiˍ cawˬ leh, haˉ pui k'aˍ hk'a shuˍ shuˍ shu htaꞈ maˇ yaꞈ puiˉ ve chaw hpehꞈ piˇ-oˆ. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ shaˍ tiꞈ te-oˆ. Awˬ lawn k'o, yawˇ hui lehˬ suhˉ jehˬ shehˍ hpaˇ awˬ moˍ mehˆ g'uˇ suhˍ nawˬ hui htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ leh, yawˇ hui ve bon yehˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo nawˬ hui htaꞈ jawꞈ tuˬ yoˬ. Ngaˬ htaꞈ pa taw nawˬ hui htaꞈ mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ lonˉ leh hkunˉ hawˉ hkanˇ teˇ hpaˍ mehˆ g'uˇ suhˍ lo shu yuˬ k'ai tuˬ yoˬ. Yawˇ hui ve mehˆ g'uˇ suhˍ leh buiˇshaˆaˉnaˆ chaw hui ve mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ ve shaˉ hkiˆ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Shu nawˬ hui htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ ve teˇ yanˇ, nawˬ hui hk'aˬ hk'e g'a k'oˆ g'a yaw tuˬ taˇ dawˇ hkiˉ. Awˬ yanˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo nawˬ hui hk'aˬ hk'e g'a k'oˆ tuˬ ve htaꞈ nawˬ hui shiˍ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, tawˇ yaw shehˍ hpaˇ lehˬ nawˬ hui maˇ heˆ. Nawˬ hui ve Awˬ pa ve Awˬ ha hpu hpehꞈ leh, nawˬ hui awˬ hk'aw lo yawˇ tawˇ yaw tuˬ yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ suh tuˬ chiˇ aꞈ daꞈ tuˬ yoˬ. Awˬ pa htawˇ a shu yawˇ ve yaˇ htaꞈ chiˇ aꞈ tuˬ yoˬ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htawˇ a shu yawˇ ve awˬ pa awˬ e htaꞈ hpfuhˆ leh tiˇ pehˍ tuˬ yoˬ. Ngaˬ ve awˬ meh htaꞈ pa taw chaw hk'a peu-eˬ nawˬ hui htaꞈ caˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ leh hk'a gaˬ yeˬ chehˇ ve chaw lehˬ, htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Peˍtruˆ htawnˍ hk'aw lo tawˆ la peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ kawˆ ve pa taw Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ yonˍ laˇ? Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon shaˉ hkiˉ maˇ hkanˍ leh ha lehˬ ve bon hkawˇ maˇ maˍ-oˬ laˇ? Oˇ hk'e maˇ heˆ. Yawˇ haꞈ haˆ ve hk'aw ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ leh shaˉ hkiˉ hkanˍ ve yoˬ. Yawˇ chi hk'e te ve pa taw, G'uiˬsha yawˇ geh chehˇ taˍ ve htaꞈ yawˇ hk'a tawˍ lehˆ g'a mawˬ leh, yawˇ yonˍ ve nyi ma htawˇ uiˍ la heh la ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, tcuh yaˇ awˬ co-e htaˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ maˇ k'oˆ, chi beuꞈ teˇ co-e ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htawˇ, fawˉ mehˍ ve leh shu tawˇ nyiˉ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi hk'e g'a hkanˍ ve pa taw, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ maˇ uiˍ maˇ mvuh la-oˬ laˇ? Maˇ heˆ awˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi teˇ hpaˍ lehˬ, fawˉ mehˍ ve tawˇ nyiˉ ve htaꞈ shaˍ g'a hkanˍ k'o, shaˍ uiˍ la mvuh la leh, G'uiˬsha htawˇ awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a leh yonˍ ve chaw maˇ maˇ tawˆ la ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, Yeˍsuˆ awˬ pon tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ g'a hpfuhˇ ve lehˬ, nawˬ ceh tiˉ law tehꞈ taˇ dawˇ. Oˇ htaˇ teˇ co-e ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hui htawˇ, nawˬ hui hk'e g'a hkanˍ taˉ peuˬ ve chaw cawˬ maˇ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ nawˬ hui g'a hkanˍ chehˇ ve tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ pa taw, yawˇ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ bvuhˬ k'ai tuˬ, yawˇ awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a tuˬ te chehˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, nawˬ htaꞈ fawˉ mehˍ laˇ ve, tawˇ nyiˇ laˇ ve chaw hui htaꞈ bon naꞈ piˇ ve ceh tiˉ te-o, taˇ hkui piˇ. Awˬ lawn k'o, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha yawˇ uˉ peunˍ leh sheh k'ai chehˇ taˍ ve yoˬ. Teˇ pawˆ htaˇ mvuhˇmiˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo ceuˇ caˬ awˬ moˍ teˇ moˍ cawˬ ve yoˬ. Yawˇ hui lehˬ, mvuhˇmiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve ceuˇ caˬ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo awˬ meh maˇ cawˬ ve pa taw, shu nyiˉ ve htaꞈ g'a hkanˍ jaˇ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw, mvuhˇmiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve ceuˇ caˬ awˬ moˍ ve ceuˇ caˬ awˬ hk'aw lo yawˇ hui awˬ meh maˇ keu ve le? Awˬ lawn k'o, mvuhˇmiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve ceuˇ caˬ awˬ moˍ teˇ hpaˍ lehˬ, yonˍ tcuhˆ yonˍ hk'aˇ teˇ hpaˍ maˇ cawˇ leh, yawˇ hui yehˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ Liꞈ hpu htaꞈ maˇ hawˍ maˇ cawˇ ve pa taw, yawˇ hui maˇ ca pawˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, mvuhˇmiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve ceuˇ caˬ awˬ moˍ ve awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ hpaˍ yawˇ hui geh ca pawˇ tuˬ, yawˇ hui htaꞈ g'aˇ hteꞈ nyiˉ leh fawˉ mehˍ piˇ ve yoˬ. Awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ sheh k'ai chehˇ ve saˍ laꞈ teˇ g'aˇ lehˬ, mvuhˇmiˬ htaꞈ caˉ daꞈ taˍ ve ceuˇ caˬ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo awˬ meh maˇ cawˬ, maˇ pawˇ ve pa taw, maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ laˬ leh yawˇ hui bon maˇ g'a lawˬ tuˬ, yawˇ hui ve bon yehˬ yehˬ miˉ htaꞈ hoˆ baˬ piˇ ve yoˬ. Yawˇ hui htaꞈ sheh k'ai chehˇ ve saˍ laꞈ htaꞈ hpeh yuˬ leh, shehˆ nyi hk'a gaˬ maˇ caˍ maˇ taw piˇ leh, bon yehˬ awˬ hk'aw lo hpeh ka taˍ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi teˇ hpaˍ lehˬ, yawˇ hui htaꞈ fawˉ mehˍ laˇ nyiˉ la ve chaw hui htaꞈ bon g'aˇ hteꞈ lawˬ piˇ ve yoˬ. Hk'awꞈ nawˉ htaˇ, yawˇ hui lehˬ bon yehˬ hk'aw lo bon maˇ g'a lawˬ ve pa taw, yehˬ awˬ hk'aw lo bon lawˬ ve htaꞈ taˍ te k'ai ve yoˬ. Yawˇ hui chi hk'e te ve pa taw, mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ yawˇ hui htaꞈ a yehˇ maˇ te ve awˬ hk'oˆ, G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ awˬ bon naꞈ piˇ leh, yonˍ ve chaw teˇ nyi kehˉ teˇ nyi maˇ la ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi teˇ hpaˍ yawˇ hui te ve hk'e ngaˬ hui henˇ yuˬ leh te cawˇ ve yoˬ. Nawˬ htaꞈ tawˇ nyiˇ la ve, nawˬ htaꞈ fawˉ mehˍ laˇ ve chaw hui awˬ pon bon lawˬ piˇ cawˇ ve yoˬ. Nawˬ chi hk'e te ve k'o, G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ k'awꞈ gu pa piˇ puiˉ tuˬ yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, aˬ htoꞈ ma te chaw yaˇ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ te luˬ tiˇ pehˍ daꞈ leh, daꞈ ve kanˉ htaꞈ te ve chaw hui htaꞈ aˬ htoꞈ ma te chaw teˇ hpaˍ hpaˍ maˇ dawˇ cawˇ ve le? Chaw teˇ hpaˍ hpaˍ aˬ htoꞈ ma te Hkriꞈ yaˇ hui htaꞈ maˇ dawˇ cawˇ leh, htawnˍ awˬ hk'aw lo yuˬ keu piˇ ve le? Chaw teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, aˬ htoꞈ ma te shu suh-e ve htaꞈ chi taw taw nyi gaˇ ve le? Hkriꞈ yaˇ hui htaꞈ te luˬ gaˇ ve, suh tcuh gaˇ ve dawˇ hk'aˇ chi teˇ hpaˍ hk'aˬ kaꞈ lo laˬ taˍ ve le? Liꞈ hpu hk'aw lo k'oˆ ve, neˇ haiˬ Saˍtanˍ awˬ hk'aw lo hk'awˇ yuˬ ve, tiˇ pehˍ ve, te luˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, Liꞈ hpu awˬ lawn chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi htaˇ, neˇ haiˬ Saˍtanˍ lehˬ, jawˇmawˇ Heˍluˆ leh Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ yehˇ leh, Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ ve chaw hui htaꞈ fawˉ mehˍ tiˇ pehˍ leh, teˇ hpaˍ hpaˍ htaꞈ htawnˍ awˬ hk'aw lo yuˬ keu piˇ ve yoˬ. Awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo yawˇ hui lehˬ, Peˍtruˆ htaꞈ htawˇ ponˬ ve hpehˇ ve pawehˇ te peuˬ hk'awꞈ nawˉ, tiˇ pehˍ tuˬ htawnˍ hk'aw lo yuˬ keu taˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, aˬ htoꞈ ma te neˇ haiˬ Saˍtanˍ lehˬ chaw chi teˇ hpaˍ htaꞈ yehˇ leh chi hk'e te ve le? Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ maˇ uiˍ maˇ mvuh la tuˬ, miˬguiˬ chaw yaˇ Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ g'a yonˍ tuˬ, htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ maˇ g'a leh, yawˇ uˉ peunˍ ve awˬ hawˉ lo ceh tiˉ g'a chehˇ leh, yawˇ ve awˬ ceˬ ceh tiˉ g'a te tuˬ, yawˇ chaw chi teˇ hpaˍ htaꞈ yehˇ leh nyiˉ piˇ fawˉ mehˍ piˇ tcuh chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi neˇ haiˬ Saˍtanˍ htawˇ chi hk'e ve te hk'aˇ htaꞈ yehˇ chehˇ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ hk'aˆ sheh hk'aˆ leh, mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ, bon hoˉ bon naˬ, awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ hpaˍ htaꞈ yehˇ leh, chaw yaˇ Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ g'a yonˍ tuˬ, Yeˍsuˆ ve awˬ lawn shu htaꞈ maˇ g'a maˍ tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ pon shaˉ hkiˆ maˇ g'a hkanˍ tuˬ, tawˇ nyiˉ leh fawˉ mehˍ la puiˉ ve yoˬ. Htawnˍ awˬ hk'aw lo htawˇ yuˬ keu laˇ puiˉ ve yoˬ. Teˇ pawˆ pawˆ k'o, neˇ haiˬ Saˍtanˍ lehˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hui htaꞈ maˇ heˆ heˆ ve dawˇ hk'aˇ keu laˇ leh heˍ laˇ puiˉ ve yoˬ. Ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve chi haˍ jaˇ lawˬ. Ngaˬ ca te maˇ g'a taˍ, shu te piˇ-oˆ. Ngaˬ hui bon lawˬ piˇ ve ceh te piˇ-a veuˬ tehꞈ dawˇ tcuh ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hui ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ a yeˇ maˇ te. Shu htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon g'a tuˬ kanˉ hk'aˇ maˇ gu. Ngaˬ leh ngaˬ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ htaiˍ hk'awꞈ ve g'a-oˬ k'o taˍ-oˬ tehꞈ dawˇ leh, taꞈ iˉ gawˬ lehˬ aˉ hk'aw lo chehˇ taˍ ve chaw cawˬ maˇ jaˇ ve yoˬ. Chi hk'e ve dawˇ hk'aˇ lehˬ, G'uiˬsha geh laˬ ve maˇ heˆ. Neˇhaiˬ Saˍtanˍ geh laˬ ve dawˇ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, chi hk'e ve dawˇ hk'aˇ htaꞈ ngaˬ hui taˇ haꞈ yuˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve hkawˇ htaꞈ ceh tiˉ na leh te-oˆ. Yeˍsuˆ yawˇ k'oˆ ve, Mvuhˇ naw ma hk'oˆ leh miˬguiˬ hk'oˆ ve kanˇ paˆ hk'a peu-eˬ ngaˬ htaꞈ piˇ laˇ peuˬ. Hk'e te leh nawˬ hui k'ai leh chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ ngaˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ la tuˬ ca te-oˆ. Awˬ pa, Yaˇ hpu leh daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ve awˬ meh awˬ hawˉ lo yawˇ hui htaꞈ iˉ kaˆ tuˬ piˇ-oˆ. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ piˇ taˍ ve tawˇ hkawˇ hk'a peu-eˬ na yuˬ leh te tuˬ yawˇ hui htaꞈ maˍ piˇ-oˆ. Miˬguiˬ chi awˬ yaˇ leh htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ nawˬ hui geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi ve lehˬ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le Yeˍsuˆ taw piˇ taˉ la ve a yeˆ uiˍ jaˇ ve maˇ te maˇ hpehꞈ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ pawˆ pawˆ k'o, nawˬ Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ leh, nawˬ Yeˍsuˆ ve awˬ lawn shu htaꞈ ca maˍ ve pa taw, shu tawˇ nyiˉ laˇ ve htaꞈ kaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ taˇ dawˇ haˍ. Yeˍsuˆ nawˬ geh miˬguiˬ chi leh htaˇ hk'a gaˬ chehˇ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ ka tiꞈ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Ngaˬ htaꞈ pa taw shu nawˬ hui htaꞈ hk'a mvuhˇ hk'a na-e k'oˆ ve, fawˉ mehˍ laˇ ve, heˍ leh nawˬ hui awˬ lawn haiˬ ve teˇ ceuˬ le le htaꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ, nawˬ hui awˬ bon uiˍ ve yoˬ. Ha lehˬ ve hk'a biˇ cawˬ piˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo nawˬ hui ve laꞈ shawˍ lehˬ uiˍ jaˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ hui awˬ g'uˇ suhˍ tawˆ k'ai peuˬ ve G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ hui htaꞈ htawˇ, shu oˇ hk'e te fawˉ mehˍ jaw ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ.